Nyuj xub tw lawm, peb ob tug phom nyuj luj tiag tiag lawm. Tam no zoo saib tus liab thiab tus dub thiab tus twg yeej lawm. Av ncoog pog pog ntawm no mas haib li haib mas ob nam phom nyuj luj tsis luj. Sawv daws saib, peb tus phom nyuj luj hlo tim roob Xab Taab na, nrau tim roob Taj Nqeeb, tim roob Taj Nqeeb. Ntawm no mas kawg lom zem ntag li xwb lauj. No zoo saib tiag lawm cov phooj ywg lawm, yuav lom zem xwb na. Ntawm no mas ob tug no ua tiag tiag lawm, loj ib yam nkaus. Ob tug no tus liab liab no yuav 80 cawj, tus dub no yuav 85 cawj. Ob tug no mas loj tiag tiag lawm, loj tag nrho peb niag pem nas na. Zoo saib tsis zoo, laub keem tsis muaj tus yeej tus xwb li ntag, ruaj nreeg qhov chaw xwb na. Thov mej sawv daws saib tau na. Zoo saib tiag tiag na. Ntawm no mas yuav lom zem ntag na hnub no. Peb tuaj yug nyuj tim no na, rau pem no tiam sis mas peb cia ob tug phaw twm nyuj dag no rau cuam zoo saib tshaj plaws. Av nchuj poog pog xwb na. No mas lom zem tiag tiag cov phooj ywg. Kuv mus kom ib zej zog nej saib thiab lom zem. Nyuj kaim muag, nyuj liab, nyuj kaim muag, nyuj dub. Nej saib loj tsis loj mas nej paub, nej saib nej paub ob tug no na. Saib tias tus liab liab muaj txiv kub ntev lawm ho tus dub tsis tau muaj txiv kub li na. Tej nroj nyiav ib chim puab twb muab tuav no ces nroj nyiav txhua txhob txhua quav. Ces twb tuav no lawm ntshai ntshai laag tuaj xwb ho. Ib plag sib dlha mas mej ntaus tsis yeem ib plag dab nrau xwb os. Nrau ib plag sib lawm mas, ib nyuag plag sib lawm mas txawm tiv los tsis kav tiv mas dlha yawg ho, tsam mej lawv tub plag dab nrau xwb. Yim ntau yim nrau xwb. Tuag laag tuaj ces lawv noj nqaj os, tuag mej tus twb tuaj yam xwm no mas. Puab laag tuaj kwv lawm, tsis tuag, tuaj plag, puab twb mus kub lawm laag tuaj mob thiab. Plag yeej swb xwb mas nyuj nrau tuaj plag tus twg yeej tus twg swb. Ib plag tua li txhob muaj quav mas keb hos. Txhob muaj quav, cia nrau tsuam. Tsuas swb ko mas plag tsis kav tiv ntag. Tus dlub swb na, tus 85 cawj swb. Dab tiv nkaus los ntshai lub. Xaus li no xwb.